on a quelques canards. Quelques bébés canards. Ouais, quelques bébés. Donc on est le 17 juin. Today is 17, 2021. Donc on est ici sur l'île Kettle, d'après les informations que j'ai eues. Je suis bien au bon endroit. Donc on a des petits coins-coins, des petits bébés canards. Des bébés canards qui sont venus se stationner juste près de la caméra. C'est cool. Hein? OK, expérience avec Little Bird, Little Duck, and Mother and Father Duck, and